Salut deoc'h-holl, hirio e sell an taol-lagad ouzh sifroù ar c'helenn divyezhek e Breizh. Un tammig ouzhpenn 20,000 bugel ha krennard vez skoliatet e brezhoneg, ha gant kaji 5% a vugale ouzhpenn e kendalc'h ar c'hrez dreist-holl a-drugarez da ziorren an hentennoù publik. Bet omp bet da dremen ur mintinvezh e-unan eus ar c'hlasoù nevez digoret ar bloaz-mañ amañ e Brest. Aodi miz Gwengolo e vez digemeret bugale e brezhoneg ba skol Jean Rostand e Lambezelleg. E pep karter Brest e vez posubl bremañ kaout ar rouedad divier. Demat Soren. Demat dit Soren. Demat. Un aventure nevez evit ar seitek marmous bet inskrivet er c'hlas Sophie Babaz, ur choaz bet graet gant ar gerent. Je trouve important de garder le lien avec le breton, notamment par rapport à ses grands-parents, qui parlent plus breton que nous, les parents. Et oui, voilà, pour la stimuler davantage aussi à ce niveau-là. Nevez evit ar vugale, ha n'o deus ket klevet a-raok ar brezhoneg er gêr, nemet kanaouennoù marteze. Met ar roun zo gentil-tre, chom a raio ganin-me. Kanaouennoù pe rimadelloù a vez klevet a-hed an dever, un doare de lakaat ar yer war an diskouarn. Piv a ra daou. Per a gont eo kaout plijadur en ur zeskain. Lakaat a ran da dreuzkas ar yezh dre ar ganaouennoù, dreist-holl, dre rimadelloù ar bizied, jestraouiñ a ran ivez evit lakaat anezho da gompren ar pezh a lâran neuze. Ya, ya, pouezus-kenañ eo ar prantad-mañ hag evit bezañ bodet asambles. Orañjez gell, roz ha gwenn. Ar du zo ken war va follenn, bremañ eo livet penn-da-benn. On va comprendre petit à petit. Là-bas, il y a des couleurs en breton là-bas. Il y a des fleurs. Donc avec les couleurs là-bas, on a appris. Krouañ un hentenn a zo un dra, padout a zo un dra all. Evit poent eo e-unan ar gelennerez er skol e komz brezhoneg, ret e vo kaout bugale all aveit digorain ur c'hlas nevez, ha lakaat an hentenn nevez savet de Grechkain. Ar palioù skrivet e 2022 er c'henemglev etre ar Stad ha Rannvro Breizh, skoliata 30,000 bugel e brezhoneg e 2026 a vo diaes-tre da dizhout moarvat. Rak ma gendalc'h an hentennoù kentañ-derez da ziorren, ne gendalc'h ket ar braz eus ar skolidi er skolaj ha gwashoc'h c'hoazh evit al lise. Deomp d'ober un dro e skolaj Plouneour-Menez un hentenn digoret gant ar rektordi e 2019. Labouret e vo war etoù ar bloaz nevez. Joa, prospérité hag ur skolaj leun a vrezhoneg evit ar bleiz tounet. Dek krennard ha tri-ugent a zo tremenet e klas Gwen Roparz a 2019, un dibab bet graet pell zo. Pa oan bihan tout gant ma zad, pa 'm eus desket da gomz. Kroget 'm eus e skol-vamm gant Yona, Malo, Marius e Sant-Tegoneg. Deus ar skol-vamm betek ar skolaj eo hir an hent. Ur lodenn vras ar skolidi a vez kollet, ar blez paset deut bet digoret ar filier-hen, un affaire kienti deut sur. Dont a-benn da gaout kelennerien, skolaerien ar c'hentañ-derez hag a vije stabil. E skolioù zo n'eo ket stabil-tre an traoù, setu diaes derc'hel ar skolidi. Gilles Sich, bet rener skolaj Pont-Abat a zo bremañ enseller ar rektordi. Un ouia mat an afer, mank a skolaerien a zo e-kreiz ar jeu. Ne chom nemet 13% deus ar vugale eo bir e brezhoneg er skolajoù. Evit ma vefe muioc'h a gelennerien brezhoneg, pe e brezhoneg, e vez penaos stummet e pep departamant Breizh hirio, ez eus pemp skolaer kentañ-derez hag a zo stummet pa ar bloavezh a-bezh e brezhoneg, evit ma c'hellfent kelenn hag ober o labour e brezhoneg a-benn a bloavezh eo. Stummañ kelennerien evit krouañ klasoù nevez, ya, met ne faota ket kemer deus un dorn per a vez roet deus e benn, revez ar rouedad dier. Ret eo labourat war an amzer hir, ar pal a zo klas da ziorren an ae en ur mod splann, en ur mod sioul, evit ma ne vefe ket konkurrañs etre ar skolaerien. Ret e vo eskemm evit sioulat an tabutoù ba lec'hioù zo, pa vank ar youl e vez re ziaes en em gompren, forzh peseurt yec'h e vehe.